Y no mucho tempo pasa, den otro informe, no mucho tempo pasa, diferente departamento di gobierno, entre otro City Inspector, Brandweer, Departamento di Salubridad Publico y GKMB, a pone trabou hunto y asina a bay haci un control riba diferente establecimento. A ke constata situacionnan ahigienico caminda mester a cera diferente di e bar y restaurantnan. A bolbe haci un control similar djaweps pasa Y atrobe constata situacionnan cu e propio trahadornan a keda asombra di locual nan a haña un biaha mas den diferente restaurant conoci den Oranjestad. En total, tres restaurant a keda cera. E controlnan ta basta severo y manera mi ta bisa nos ta bezig ta controlando tur esakinan pasobra nos no por laga atrobe cu e restaurantnan kita haci desasi y laga nan Pato of e kachó pará na banda di nan, nan ta kuida e pato ku e pushi ku tur e kos manera manera nos mes por a wak. Sierto di e restaurantnan aki mi ta kere ku mester keda wòrdu kontrolá i mi ta kere ku Ministerio Públiko den e kaso aki nos mester bai ehersé nos of at least nos mester haya backup debidamente di parti di Ministerio Públiko i di gobièrnu tambe pasobra ta hopi restaurant di sa bo wak. Mi no ker menospresiá chines. Pero mi ta bisa si ku tin varios di nan ta tene nan mes bon na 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 higiena, pero tin otronan ta gewoon manera nos ta bisa gooi met de pet ernaar. Tin hopi otro restaurant tambe, nos por a drenta un El Gaucho ku kaminda bo por tira praktikamente bo bo ta tira kuminda riba flur i bo ta kome fe flur mesmo di sa bo kone ke men bo ta wak un diferensia grandi na nan atrobe. Dus mi ta bisa konchale pakiko un restaurant si i otro no. Ora ta trata ku kuminda, e inspektor ta reiterá ku mester kòrda ku ta trata aki di salud di e ser humano. Esaki ta situashonnan ku sigur a hala atenshon di henter nos komunidat ya ku ta trata di restorantnan ku hopi ta frekuentá a base diario. Departamento di Salubridat ta duna un pa dos luna di tempu na e restorantnan aki pa nan drecha e situashon, pero e kontrolnan lo kontinuá, sigur pa lokual ta trata e herkontròle. Unda nos lo bai despues djaki nos no sa, pero nos a bishita ocho lugá, di e ocho lugánan mi ta dor di bisa, si mi no ta era, kuater nos a sera. One ke men nèt nèt mitad, dus atrobe e ta ta bon. Esaki ta gewoon un aviso na tur e otro lugánan atrobe, zòrg pa bo papelnan, zòrg pa bo kushina ta bon na òrdu, zòrg pa ora ku instansia ta bin kontrolá bo, duna nan e atenshon, no Perde pasenshi pasobra nos ta haciendo nos trabou y nos ke haci nos trabou. Si abo ke tin un restaurant, bo ke tin un un club of kiko ta ta opera, zorg pa bo papelnan ta na ordo. No tin nada ilegal pasobra esey nos no ta tolera. Nos no ke nada ilegalidad, nos kier pa tur cos bay manera mester ta. Pasobra atrobe mi ta bisa bo ta bo ta tratando cu salud y bida di hende. P'esei atrobe mi ta pidi tur hende fonan i foral restaurantnan, kalke restaurant di fonan bo kier pa ami òf pueblo bin kome nan, zòrg pa bo kushina, zòrg pa bo ta na òrdu ei fonan, pasobra si bo no ta na òrdu, nos yega, bo lugá ta wòrdu será.